Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya kedatangan satu unit Asus A455L. Pemiliknya minta dipasang SSD. Ini sudah saya beli SSD-nya. Ini SSD dan ini KD untuk hard disknya. Jadi nanti hard disknya dipindahkan ke slot CD-ROM. Artinya CD-ROM-nya tidak berfungsi lagi. SSD dipasang di slot hard disknya nanti. Jangan kebalik ya, jangan pasang SSD di KD. Jangan maksudnya bootingnya jangan dari KD. Boleh, bisa, tapi jangan. Karena transfer rate-nya nanti akan bermasalah, akan lebih lambat. Karena KD konektornya tidak dibuat dari KD murah ini, tidak dibuat dari emas, tidak ada lapisan emasnya. Jadi terjadi terjadi resisten saat transfer sehingga lebih lambat dari semestinya. Hard disk tidak boleh terbentur. Kita sudah tahu semuanya kalau hard disk rawan terbentur. Dan SSD juga sama rawannya. SSD juga tidak boleh terbentur. Kenapa? Karena SSD dibuat dari beberapa memori-memori kecil yang ditempelkan di papan PCB dengan teknik solder BGA. Jadi jika terbentur keras, solderannya akan copot dan SSD-nya rusak. Jadi kalau ada yang bilang SSD boleh dibanting, boleh jatuh, itu tidak. Kalau jatuh nggak apa-apa, itu Anda beruntung. Nah, saya pernah jatuh, tapi nggak apa-apa, itu berarti Anda beruntung. Karena ini nggak boleh jatuh juga. Sama persis rawannya dengan hard disk. Sekarang kita langsung bongkar laptopnya, kita pasang hard disk. Anda bisa lakukan sendiri di rumah. Perhatikan videonya, beli SSD-nya online atau di toko-toko komputer, pasang sendiri dulu. Baiklah, kita lanjutkan dengan melepas bautnya dulu. Kita balik laptopnya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 baut yang harus kita buka. Ini tidak perlu dibuka. Ini sudah tidak ada bautnya. Berarti kita punya 9 sekarang. Sekarang kita balik, kita buka perlahan-lahan di tengah-tengah, jangan pegang di sini ya, jangan buka di samping, tapi di tengah-tengah. Jangan biasakan buka laptop di samping, tapi di tengah-tengah angkatnya, supaya enselnya tidak patah. Ya, kalau sudah terbuka begini, jangan langsung diangkat ya, jangan langsung diangkat karena di sini ada kabel ribbon fleksibel untuk keyboard dan touchpadnya. Ya, ini pelan-pelan diangkat seperti ini. Ya, pelan-pelan diangkat seperti ini. Kita lepas kedua konektor ini.
Lalu pindahkan dulu keyboardnya. Kita harus buka hard disk dan CD-ROM-nya. Nanti CD-ROM ini tidak kita pakai lagi, kita pasang hard disk di sini. Di sini kita akan pasang SSD. Untuk laptop tipe ini rawan sekali di bagian konektor childboard namanya nih, anak papan, anak. Kalau ini motherboard, ini anaknya. Ini anaknya juga. Ini hati-hati di sini. Ini sering rusak. Konektornya di sini rusak. Di sini paling harus hati-hati sekali. Kita lepas dulu CD-ROM. Kita lepas konektor ini. Lalu lepas USB boardnya. Kemudian kita lepas kedua baut ini. Ini sering terjadi di teknisi pemula. Setelah bongkar, harddisknya tidak terdetek karena ini rusak. Ini dia kalau goyang sedikit atau bergeser, dia akan membuat konektor di bawah ini rusak. Jadi banyak nanti setelah diganti SD nggak baca, dipasang harddisk kembali, harddisknya juga nggak detek, nggak baca. Lalu seperti ini buka, ya digeser ke samping seperti ini, geser saja ke samping seperti ini. Lalu angkat, tarik, udah. Ini aman. Sekarang kita kerjanya di sini. Ini kita pindah dulu. Buka dulu bracket hard disk. Ini namanya bracket hard disk. Kita lepas dulu bracketnya. Lepas hard disknya. Hard disknya kita tinggalkan dulu di sini. Kita pasang SSD. SSD nggak perlu besar ya, tidak perlu terlalu besar-besar. 120 GB sudah lebih dari cukup. Karena kita masih ada hard disk untuk menyimpan data. Ini SD-nya hanya untuk OS-nya, operating system, Windows-nya, hanya untuk Windows dan aplikasi. Ini 120 GB lebih dari cukup. Pasang kembali bautnya. Lubangnya tidak presisi. Ini untuk SSD-nya sudah kita letak dulu di sini. Sekarang kita ke hard disk-nya. Kita pasang hard disk di CD-nya. Ada obeng
ada baut. Pasang seperti ini, lalu dorong agar dia masuk ke dalam. Ya, ini konektornya masuk, kita dorong ke sini. Setelah itu kita balik, kita pasang 4 baut di sini. Ini baut ini sudah disertakan pada saat kita membeli caddy-nya. Sekarang kita ambil beberapa part ini kita ambil, tutup ini juga kita ambil, kita pasang di sini. Kita lepas tutup ini dulu. Di sini ada kuku sebagai kancingnya. Ya, kita lepas seperti ini. Sekarang kita buka tutup CD room ini untuk kita pasang ke caddy. Caranya, ini ada lubang. Nah, ini dia nampak. Ini lubang, ada lubang. Ini kita colok saja dengan jarum seperti ini. Nanti dia keluar sendiri. Ya, dia keluar sendiri seperti ini. Kita ulangi ya. Kita ulangi. Kita tekan saja, colok saja jarumnya. Nah, dia keluar sendiri. Nah, di sini ada ada dua deh biasanya, ada dua kancing, kancingnya harus kita lepas agar ininya bisa kita lepas. Ya, ada dua, ada 1, 2, 3 kancing. Nah, ini sekarang sudah tidak kita butuhkan lagi. Kita pasang tutupnya di caddy. Masukkan dan tekan saja. Nah, sudah bunyi kletek, itu artinya kancingnya sudah melekat.
sudah menggigit. Ya, sudah selesai ya. Ini sudah selesai. Sekarang kita kembali ke laptopnya. Pasang SSD-nya. Ya, seperti ini. Lalu kita dorong ke depan seperti ini. Ya. Lalu pasang CD untuk harddisknya, dorong saja. Ya. Ikat kembali bautnya. Ada 2 di sini tadi. Di sini 1. Pasang USB port. Ini ada 2 USB port dan 1 memory card reader. Memory card reader itu jarang digunakan. Sekarang kita pasang keyboardnya. Pasangnya hati-hati sekali, fleksibel ini harus hati-hati pasangnya, jangan dipaksa. Kita tutup sekarang, kita tutup. Sekarang kita boleh pasang kembali baut-bautnya yang kita lepas tadi. Ada 10 baut yang harus kita pasang kembali. Tapi laptop ini bautnya 9 tadi ya, satunya tidak ada. Ini laptop ini bautnya ada yang panjang dan ada yang pendek. Itu jangan ketukar ya, kalau ketukar bisa jebol casingnya. Jadi yang pendek-pendek bagian depan ini, bagian panjang bagian ini. Sudah selesai pemasangan SSD. Sekarang saatnya kita install ulang laptopnya. Pilih waktunya waktu Indonesia. Keyboardnya US.
install. Kita pilih tidak ada produk key, lalu kita pilih Windows Pro, Windows 10 Pro.